100 nemendur sóttu í námi í tölvuleikjagerði nýjum menntaskóla Keilis á Ásbrú og aðeins tæplega helmingu þeirra komst að. Fyrsta skólasetning nýrrar námsbrautar fór fram í vikunni að viðstatri Lilju Alfreðsdóttur, mennta- og menningamála ráðherra. Þar komu saman nemendur í fyrsta árgangi tölvuleikjagerðar brautar, skólans, en nýbreytni að boðið sér upp á slíkt nám á framhaldsskólastigi hér á landi. Alls 44 nemendur hefja námið og nú kennsla hafin. Nanna Kristjana Traustadóttir, skólameistari menntaskólans á Ásbrú, sagði við setningu skólans að nemendur fái bæði að vinna í skapandi greinum og í fjölbreyttum greinum sem efla þau í tölvuleikjagerð og eru mikilvægur liður í því að nemendur þróa með sér hæfileika til þess að geta orðið góðir liðsmenn í tölvuleikjagerðar teymi í framtíðinni. Nanna, hvernig hefur undirbúningurinn gengið fyrir þetta stúdentsnám? Hann hefur náttúrulega verið langur og strangur. Við erum búin að vera í, þau eru búin að vera áður en ég kom að í mörg ára að undirbúa þessi braut og síðan að þegar ég kem hérna inn í vetur að þá eru þetta ýmis mál sem tengjast kannski svolítið praktískar í liðinni. Námskrármál, ráðningar kennara og undirbúningur kannski að öllu svona, allri hugmyndafræðina baki því hvernig við ætlum að vinna, hvernig kennarar munu vinna og hvernig nemendur munu vinna og af hverju, þannig að við höfum svolítið lagt metnaði það að rýna í raun og veru alla hluti sem að snerta námsupplifun nemenda sem verða hjá okkur og eru byrjar hjá okkur núna í dag. Og þú kynnir til sögunar óhefðbundið kennsluform getum við sagt og það sé að vissu leyti kannski þekkt hér í skólanum hjá Keili eða eitthvað. Já, Keilir hefur náttúrulega verið í farabroddi íslenskra menntastofnana í hartnær áratug með þetta svokallega vendinám. Það að sjálfsögðu eitthvað sem að við munum nýta okkur við menntaskólana Ásbrú þó það sé ekki nema bara út af því að það við búum yfir gífurlegri þekkingu og reynslu hér innanhús og við vitum að það virkar vel. Aðsóknin var mikil, þannig að það mikill áhugi á þessu? Gífurlega góð aðsókn, það mikill áhugi á þessu og við vorum bara í þeirri stöðu, við erum svo lánsum að við gátum valið úr umsækjendahópnum og endum á því að taka inn alveg gífurlega flottan 45 manna hóp og við erum búin að sjá hérna þessa nemendur mæta í morgun með stórt bros á vör og peppuð í framhaldið, bara til í þetta. Lilja Dögg Alfreðsdóttir menntamálaráðherra sagði tilur þessarar nýju brautar gott dæmi árangursríkt samstarf stjórnvalda, menntakerfisins og atvinnulífsins og þakkaði Keili samtökum iðnaðarins, samtökum leikjaframleiðenda og samtökum verslunar og þjónustu fyrir árangursríka samvinnu við það að koma brautinni á lakirnar. Já, Lilja, einhvern tímann hefur maður ekki ímyndað sér að þú værir að opna fyrir tölvuleikjanám til stúdents, það er tölvuleikja gerð. Þetta er eitthvað svona sem maður hefði ekki ímyndað sér fyrir nokkrum árum síðan. Nei, en við erum auðvitað bara að taka mið af þessu nýja raunhagkerfi sem við stöndum frammi fyrir. Það er auðvitað mjög mikið að gera og mikið velta í hagkerfinu sem snýra tölvuleikjum öðru slíku og við auðvitað sjáum bara auðvitað neyslega og ástundun tölvuleikja hefur aukist gríðarlega og ég segi er ekki það miklu betra að við séum að þróa þetta sjálf og við séum að efla námir varðar hugverkagreinar og annars slíkt sem við erum auðvitað að gera og þetta er mjög vaxandi iðnaður og við Íslendingar eiga sjálfsögðu að taka þátt í því eins og aðra þjóðir. Það er líka svolítið spennandi að heyra þú veist hvernig svona umhverfið verður í náminu og hvernig náminu verður háttað ekki beint svona á höfðbundin hátt. Já, ég held að sé alveg nauðsynlegt að við þurfum að menntakerfið þarf auðvitað að þróast með tækninni og eins og ég hef líka sagt við viljum sem sagt að við nýtum okkur tæknina og við erum að stýra henni og þá er hún mjög góð og við megum ekki láta hann algjörlega stýra okkur og þannig að ég held að þetta nám sé einmitt liður í því og líka að krakkan okkar sjái að það sé talsvert val í boði og það var auðvitað tæplega 100 sem sóttum en 44 sem kom að stað og þannig að þetta er, það er eftirspurn eftir þessu. Lovísa Gunnlaugsdóttir og Stefán Ingi Víðursson eru í fyrsta hópnum sem fer í tölvuleikjagerðar námið. Þau segja námið leggjast vel í sig. Jæja, krakka, hvernig leggst þetta í ykkur? Bara vel. Hvað kemur til að þú skelltir í þetta nám? Mér langaði bara að pröfa eitthvað annað heldur en þetta klassíka. Heldur en þetta hefðbundna? Já. Ertu búin að hafa mikinn áhuga á tölvuleikjagerði eða tölvuleikjum? Þetta er bara búin að vera svo mikið í svona kringumann og þannig að það svona
gerir áhugan meiri. Hvað segir þú? Bara að sama hún. Ég hef alltaf mikið áhuga á tölvuleikjum og þegar kom það tækifæri að geta skapað og búið til að sjálfur og komast í nýtt nám og eitthvað sem svona á öðru leveli heldur en venjulega skólanámi, þá bara stökk ég á tækifæri. Sérðu fyrir þér að starfa við þetta þá í framtíðinni? Ég gerði það fyrir því? Já, ég sé það fyrir mig, já. Er þetta, heldur þetta sé flókið? Já, já og nei. Ertu búin að vera fíkt eitthvað í þessu ef ég má orða þannig? Nei, ekki neitt of mikið. En maður veit svona sitt lítið hverju. Ertu mikið tölvuleiki sjálfur? Já. Ertu þá í símanum? Nei, þá ég bara að spila í PlayStation. Hvernig, nú var kynnt að þetta verið mjög svona sérstakt umhverfi í öllu náminu, ekki hefðbundið, hvernig leggst það í ykkur? Það bara leggst mjög vel í okkur og því að við höfum verið í svona áður, þannig að þetta ekkert nýtt fyrir okkur. Hvaðan þekki ég það úr þá ykkar skóla, hvaða skóla? Já, við vorum í Heiðaskóla. Hvað séð þú með það? Já, þetta bara... Maður losnar við hefðbundu hvítu veggina og skjávarpan og það og það eru komin í sófar og grónapúðar og eitthvað, en þetta bara mjög gott sko. Svolítið hugulegt? Svakalega. Sérðu fyrir þér að þú munir vinna við þetta framtíðinni? Maður getur alveg gert það. Það svo mikið möguleikum í kringum þetta. Þannig er ekki bara að búið til tölvuleiki, heldur bara mjög margt annað. Það munir nýtast í einhverjum öðrum störfum líka? Já, ég held að mun gera það. Sammála því? Já, þetta svo breiður grunnur sem að mun nýtast í svo mörgum öðrum störfum heldur bara að framlega tölvuleiki. Þannig já, þetta mun nýtast. Er ykkur einn tölvuleikur sem er í miklu upphaldi hjá unga fólkinu í dag? Minecraft. Minecraft, mjög. Og er það, hvernig lýsir hann sér? Þetta eiginlega bara að maður að hanna sinn eigin heim eiginlega. Þannig að maður fær bara að byrja frá grunni og maður byggi sig upp. Og getur bara byggt þín eigin veröld og úr kubbum. Ekki strísleikur. Nei. Og við erum hérna inn í óhefðbundinni skólastofu, getum við sagt. Er það mikið atriði, sérstaklega í þessu námi, að það sé ekki þetta hefðbundna skólaform, þar sem eru 45 stólar og tafla og glærur? Já, við náttúrulega, það ekkert... Mínar rannsóknir sem að byggja því, það eru ýmsar rannsóknir sem sýna það að fólk það hefur hérna, ekki góða einbeitingu eftir bara 15-20 mínútur af því að sitja og hlusta einhvern. Þannig ég held að flestir séu nú bara meðvitaður það að það er ekki gott form að hafa langa fyrirlestra. En þú talar óhefðbundið, ég myndi segja nútímalegt, þetta er nútímalegt vinnulag, þetta er nútímalegt starfsumhverfi og það er ekki bara við sem erum að fara í þessa átt, það eru ýmis fyrirtæki sem að fara í þessa átt líka bara við erum bara að skoða starfsumhverfið. Við sjáum það að fólk er hérna gífurlega mörgum vinnustöðum í opnum rýmum, það hefur möguleika ná því að velja sér í raun og veru staðsetningu eftir í hvað það að gera, er það að funda með teiminu sínu, þarf það að vinna sjálfstætt og fá að einbeita sér, vill að standa, vill að sitja, vill að hafa það kósi. Þetta eru stórir vinnustæðar á Íslandi í dag sem eru að breyta vinnuumhverfinu á þennan hátt. Mér finnst það fullkomlega eðlilegt að námsumhverfi í menntastofnunum sé líka að rýna svolítið í það hvernig er vinnuaðstofan okkar, ítir hún undir betra nám fyrir börnin okkar eða gerir hún það ekki.